Chodzę, myślę, co będzie dalej. Te pytanie mnie nurtuje każdego dnia napotkanego w umyśle stanie. Pomyśl, czy to ma w ogóle jakiś sens. Tutaj jest potrzebna wiara, by stał się koca zwykły kres. Wierzę, że wszystko się uda, będę kierował się prawdą. Czeka na mnie moja ukochana i przepiękna dusza. Coś chcesz osiągnąć, kieruj się wiarą. Ona da ci dobrą drogę, będzie twoim odkupieniem za zło. Mija dzień za dniem, miesiąc za miesiącem. Jestem coraz bliżej jej i zaraz będzie przed mym okiem. Uścisnę ją, pocałuję w usta, cud nad cudem, tak to nazywają moje skromne słowa. Więc każdy ma jakieś marzenia w sobie. Postępuj według względu, kieruj się prawdą, a wyjdziesz z tego cało. Tylko to będzie twoim odkupieniem. Nie skrzywdzisz nikogo, będziesz całym swoim szczęściem. Prawda jest ciężka, nie każdy to potrafi. Ten świat jest całym kłamstwem, trzeba z tego wyciągnąć prawdę. Bo kto kłamie, nie przestaje tego robić. Zacznie krzywdzić innym, by samemu od tego odbiec. Tylko prawda wygra przed złem piekielnym. Ona stawi mu czoło i wygra z wielkim problemem. Bo kto mówi prawdę, jest całym samym sobą. Nie odbiega od niej i nie ukrywa się przed drugą osobą. Piszę to piosenkę, bo wiem, ile na świecie jest kłamstwa. Powiem ci coś więcej, antidotum to prawda. Kieruj się prawdą, miłością twego serca, to da ci odkupienie i szczęście na wieki twego istnienia.